Kha tuchun Happy Father's Day nan timi lunglawm tein kan phan. Bible ca kan rel duhmi Korin kuat nih a ngan paruk a hme pariat. Keimah cu nan pa ka si lai i nannih cu ka fapa le le ka fanu le nan si lai tiah Bawipa lianngan bik nih a ti tiah a ti. Hallelujah! Keimah cu nan pa ka si lai, nannih cu ka fapa le le ka fanu le le nan si lai. Hallelujah! Le Father Day i a background tlawmpal te nan theih cangmi hmanh siseh law ani le thla si caah van chim ta hau. American ram in cheu si Sonora Smart an ti. Cu nu nih cun a pa Henry Jackson a chuah ni ma si hnga a thih ni dek si hnga June thla ni le kua kum thong khat le kum zakua le kum hra ah Father's Day cu a tuah. A chuah ni si kho asiloah a thih ni si kho men. Henry Jackson hi miphun dangpi a si ve tak. American hi nupi ṭhit vat ima ai faih ngaimi ram an si. Ani cu fa paruk a neih an neih hnu ah an nu nih a ro hna i acu a fale paruk he cun nupi dang ṭhi leng lo tein a fale cu mitling nutling patling an si tiang a zohkhenh hna. An Laimi zong cu bantuk can tam lo ngai. Le Sonora Smart nih hin a pa i a fale a dawt hna ning a tuak lengmang tikah aman a sung tuk in a theih. Cucaah atu ka chimmi thongkhat le zakua le kum hra June ni 19 hin Father Day pale ni cu a rak tuah le khakha sunglawi ngai na tuah caah khanu hlan ah a tuahmi zong bawm man hla kan hngal lo i sunglawi deuh na van tuah tu si ca si lai. Cun cozah lei ah theihpinak a umnak dingah a tuahtu zong a si ve men lai cu. Cucaah cun an van theihpi le American President a voi 30nak pa Calvin Coolidge timi pa nih khan theihpinak a cozah min in a van neih piak. Tlawmpal a hong kal chan duhsah hong kal lengmang i a 36nak American President Nixon kanmah hna university kai lio hrawng i president pa Vietnam ral a rak tu pa kha nih khan 1972 ah pa le ni hi American ram dihlak ah tuah cang usih timi a van min a van thul piak hna i June thla zarh thumnak ah pa le ni hi tuah thai a si. Le pa le ni kong ah hin ram khat cio ah independent a lak piaktu hna hi pa le cem ah ruah si i tunabia America ah cun Samuel Adams hi independent lak a rak lak piaktu hna si. Kawlram ah cun General Aung San a si i General Aung San hi history a lehla deuh le a thei deuh nih cun Laimi a si an ti. A pa hi upha ti si kaw Kawl min ah upha ti cu min dawh lo tak si. Kawl taktak si selaw kha min kha si ai sak bal lai lo ti si. Le zeikhom si hmanh ah nangan zin duh caah la Kawl ka si ani ti ve ko caah khan Lai si rimrim va ti awk cu a ṭha lo nain a taktak mi lai si ko ti si ko. Na chim duhmi cu Kawlram independent a kan lak piak tu hna lai kan rak si cu ti khan i longlong pi ding le i uan tlak ding khi a si. Midang nih an kan a ti kan pi piak lo hmanh ah Laitel nih cun Aung San ne Laimi an si timi hi chim lengmang awk si. India ram kan zoh ahcun Mahatma Gandhi hi si ve philh khawh lo ding. Father of the nation kan ti hna lai. Cun biaknak lei ah Father of Protestantism an ti le Martin Luther ti lawng ṭha lo. Zei ruangah Martin Luther nih kum 1517 kum ah RCM pawl ruahning le pomning hi rak doh hlah seh law nihin lang le ke RCM kan si kho. Mary sin lawng ah thla kan cam lai i Bible cawnpiak ning a si lengmang lo. Asinain khat lei kam ah nihin ah Pathian a chai RCM chung zong ah hin a piangthar mi a lim a lam mi damnak a pommi hechet ti atu le buai nih tlu mi an um ve ho cang le cu kong ah cun Pathian tu thangṭhat ding si. Zeikom si man ah Martin Luther ruangah Protestant Khrihfabu kan hong chuak le nihin ah Jesuh Khrih dik tein bia in hrintharnak nun a nei i vancung kai ai fiangmi a hrintharmi Khrihfabu hna kan hong chuahmi hi Martin Luther ruangah a si i Father of Protestantism tiin Martin Luther philh awk ṭha lo. Cun khatlei kam ah Father of Theology of Salvation kan ti ko lai i khamhnak theology lei kam he pehtlai in philh awk a ṭha lomi cu John Calvin le Jacobus Arminius an si. Nihin tiang khamh a tlau lo timi le khamh a tlau ko timi i el peng si le biaknak um hram thawk in kan i el peng ko lai le lawr khawm tiang kan i el peng ko lai. Atu nih tlau pop ko hna seh, atu nih tlau lo pop ko hna seh. An i cuh veve le Bible kan zoh tik zong a hmaan veve mi a lo le na pom veve mi na pom lo mi pom ko law a dongh tiang kan i el te ko lai i vancung cu Jesuh Khrih a neimi paoh kha kan phan cio cio te ko hna la le khakha chim duhmi cu tlau lo le ah John Calvin tlau lei kam ah Jacobus Arminius an si. Cucu father a ne in an rak chiah ciomi hna an si. Cun kan Lairam zong ah hin father pa ah chiah tlak minung an um leng luang. A bik in Khrihfa kan si caah kan Lai Bible a kan lehpiaktu, Halkha Bible a kan lehpiaktu Dr. Van Bik father ah kan nih Halkha Thantlang nih kan i chiah. Dr. He Kio Falam nih Bible lei father ah kan i chia ve, ti lawng an ṭha lo. Dr. Rual Uk a lehmi atu a chuak cio mau cang. Hika kan rat lai tiah khan Rangoon ah phung a chim. A chuak cio mau cang a ti. A chuak cangmi Reverend Hoi Cung Tum ṭialmi nan kut cung a phan cangmi Biakam Thar te kha a si caah Father of the Teens Bible writers a ne cun Dr. Van Bik kan pa bak. Dr. Reng Kio kan pa bak. Dr. Rual Uk keimah ngakchia sinain keimah zong nih hmaizahnak ka pek. Bible a kan chuahpiak khawh kan pa a cang. Reverend Hoi Cung Tum kan kut ah kan i tlaih cangmi Bible a kan chuahpiak ṭialpiak. Hi hna pali hi Khrihfami nih kan pale tiah atu bantuk pale ni ah hin upatnak kan pek hna ding a tlak. Keimah zong nih upatnak ka pek ve hna. An pali ning upatnak kan pek hna tinak ah kan kut beng ta hna usih. Hallelujah. Kan Pa Pathian tu nih sunpar le ngannak co seh. Hi hna pali hi ah hin kan pa David Van Bik nih cun a kan thihtak cang. A tangmi pathum kha cu an dam rih. Pathian nih nunsaunak pe ko hna seh. Cun pale rian asilole father's role and responsibility kan hei ti hnga maw? Pale nih zei bantuk dirhmun ah dah kan dir awk a si timi tuchun caan ah tlawmpal te ceihmai duhmi ka nei. Le Khrihfabu kan sinak chung cio ah hin zumtu ṭha Pathian bia a ngaimi kan si ding kha innchungkhar cio zongah Pathian nih a kan duh caah pale taktak patling a simi cu a innchungkhar ah zumtu ṭha a si lai, Pathian bia a ngai lai, cun Pathian ca zeipaoh a siangmi a si fawn lai. Hi zawn ah nawl lak tahchunhnak lak ka duh an ti si ahcun pakhatnak ah Abraham lak ka duh. Matthai 19 29 kan zoh tikah Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein a chimmi cu Pathian ram caah a innchungkhar a neih a chiah le a fanu a fapa le a neih a zeizong vialte kha kaltak in a ka zul lomi cu a ka zul taktak ding si lo ti kha Bawipa Jesuh Khrih nih ti bantukin Abraham zong kha van zoh hnik u, patling a si si lo, patling taktak a si ti ka ruahnak cu a pa inn ah a um lio te khan Abraham na nu na pa na salo na rualchan vialte chuahtak hna law kal law kan tinak ram na kal lai a ti le kal law kan tinak ram ti a thei na lo ai thawh bak. Pathian nih tuah a timi a ti bak, a tuah ngam bak, ai thawh, an kal le Pathian bia ngaihnak zong ah zei ngaih sawsawh si loin a nunnak ah a ṭha bikmi a fapa neih chunte zong pe siang tiangin Pathian cu a duh a dawt caah Innchungkhar kan zoh ah pa a simi hna nih cun Abraham nun hi kan i cawn i Bawipa aw kan ngaih peng ding. Bawipa nih kal um a ti a ti ning te kan kal kan um lai i hnu le ah kawl nih nohsan tin ne an ti. Sehermi nun nei lo tein Bawipa ram ah kar kan hlan ngam lawng lawng ah innchungkhar ah patling kan si lai. A fapa nih chun te a pek sian bantuk in le cucun the Magi an ti hna. Nichuah lei mifim pathum hna nih khan an ngeihchiah lak an rosung a ṭha bikmi Pathian Jesuh Khrih hmai ah rosung an va an pek ngam bantuk khan Pathian ca sian lomi nei loin a nung ngammi kha innchungkhar pakhat ah patling kan timi hna an si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, Abraham bantukin Bawipa na ngai i Bawipa nih an fialnak ram ah na kal ngam maw? Abraham bantuk ṭhiamṭhiam in Bawipa nih an halmi na neih lak zong a ṭha bik hmanh kha siang lo loin na pe ngam ve maw? Khakha innchungkhar khat ah patling hna nih kan dirhmun ding si pakhatnak. Pahnihnak ah cun innchungkhar pakhat ah pa patling a si ve dingmi nih cun a fim lai, bochan awk tlak a si fawn lai. Bible ah kan ah kan lak awk ṭhabik Solomon. Solomon cu vawlei cung siangpahrang le a fim cem. Zei ruangah? Pathian nih kha na duhmi hong ka hal a ti le fimnak a hal. Nang le kei nih rumnak kan han hmasa men hnga. Ani nih fimnak a hal tikah Pathian ai lawm tuk. Ah, amah na khen. You hit the point. Hei ti khi si. Nai sernak te na khen cu zan kai lawm. Rumnak zong kan chap chih lai. Hallelujah. Nge nai no. Pathian sin i thla kan cam tik zong ah hin a duhmi te kan khen ahcun rumnak ka ol tein a kan chap ko. Le a pennak le a rak kawl hmasa law zeidang vialte nih an zulh lai timi nun ah khan si. Solomon zong nih hin ai thim thiam ve le Bawipa nih fimnak lawng a pek si loin rumnak zong a chap chih zo law fimnak a pek nan thei Bible chung nan mu ko kha te hi. Hla fung thong khat le fung nga phuah hi aw. Minung pakhat nih fung thong khat le fung nga phuah hi a fawi lo. Phungthluk bia thong thum a tial hoi. Rang ralkap ai ai nin inn thong li rang inn ai nei le rang ralkap thong 12 a nei hna. Zeidang a rumnak tam ning le zing khat i a sin rawl ei mi man minung thong 40 nan van si tikah a rum ding ca amak ti duhmi cu Abraham nih fimnak ai ham Pathian nih rumnak zong a sak bantukin innchungkhar pakhat ah patling a simi nih cun fimnak Bawipa sin a hal ve lai i fim zong ai zuam lai i cun fimnak a neih hnu a fim a si ahcun Bawipa nih a thluak fimnak hmang zong in le a thil ti khawhnak hmang in rumnak cu a chap ṭhiamṭhiam ding a si ko caah khan siangpahrang khan pakhatnak ukhatnak ngan pathum he 16 chungah Solomon bantukin fimnak na le kei nih kan i ham thiam Bawipa sin i thla kan cam thiam Bawipa duh duh in kan nun si ahcun rumnak zong an chap chih lai i na innchungkhar kha nuam tein na hruai khawh hna lai. A pathumnak ahcun innchungkhar kha patling a si dingmi nih cun a nupi dawt lai. Nupi hna vual lengmang mi pasal hi cu awk cu pasal ah kan rel hna lo. Nupi kut cung i kut a thlakmi pasal cu kei cu mi mi ralchia mi santlai lo ah ka ruah. Pa cu kut kan thlak duak pasal le pasal i thlak ding si. Nupi le cung hna kut a thlakmi pasal cu kei cu pa kan rel hna lo hi. Nan zum lo ngang ding in ka van chim ve lai. Nan zum lo ngai la. Kei cu nupi le cung kut thlak bal lo nain pa le pa cungah cun thlalang awng hmanh kuai la ka thong ngammi ka si ve. Ka van tha ka at lo. Tini in theih ko. Tette ka nei. Asinain ka nupi cu te ma kut thlak lai lo. Nupi le kut cung na kut a thlakmi pasal nan um maw? Ningzak nan si hi. Na kut khat le khat in va sik. A tan na va tan, a beng na va beng, a fak lo maw nangmah pe fak ko cu. Nu le va cu pumkhat kan si. Na nupi cung zeitik hmanh ah na kut thlak hlah. Nupi le cung kut thlak ai timi pasal pasal tuan zei kan ti ruaram lo cia tum lo ka si ti mai thei. Zeitik hmanh ah na nupi cung na kut thlak hlah. Na dawt lai. Bible chung i kan zoh tikah Hosea nupi le cung i dawtnak a pi uah bak in mi cu Hosea. Pathian nih va kal hlawhhlang nu ṭhit i hlawhhlang nu ṭhit mei. A dawt ngai le fa pathum an nei hnu ah padang sinah kal tak hoi. Va ko nawl ti la ko nawl. Hosea kha nupi le dawtnak a man ti Bible cang Hosea tluk in nupi a dawmi pa an um lo. Nihin zong ah nang zong Pathian nih a duhmi cu na nupi kha daw phot. A sual zong sual lo zong a daw phot. Hosea nih pe kan cawnpiak hi. Hlawhhlang ai ṭhi le fa pathum nei lo a kal tak nawl a va lak ṭhan. Cu tluk i dawtnak sung cu Pathian a simi nih cun nupi le cung a nei lai. Hosea nih a kan cawnpiak. Cun khatlei kam ah fale zong a daw ngaingai ti si lai. Efesa ngan paruk pali. Nu le pa hna fale hi daw hna law an thinlung fak ding chim ring hna la ti. Pathian lam lei in an ṭhanṭhatnak kha ding ca cawnpiak hna u ti. Na fa na dawt ngaingai awk a si i a chim hi na thiam awk si. Fadawt ai palmi innchungkhar an um. Ode. Rebecca le Isaac. Isaac nu pa dawt deuh Rebecca nih hniang dawt deuh. An innchungkhar zeidah chuak? Ka nau pa ka ro dah maw ka chu khoi ka tha lai ti lo. A nu nih a fan a fan niang a thunak awlok a chong. Innchungkhar ah cahnak a chuak. I thahnak le i dumdawinak a chuak. A donghnak ah cun na pu sin va zam tak ko ne ti. Ram thumnak ah nan kal lai. Ka chim lengmang mi cu na hong kir ṭhan hlan ah na nu rak thi sual le na pa rak thi sual lai ti na phang tuk. Kum nga kum ruk na um citizenship na va ngah hnu na hong tlun na nu te na pa te na hmuh le zeitluk nai nai nom kha kha nan duh cio mi si. Rebecca cu a pa niang cu a thleidan le khin a pu sinah Laban umnak ah Syria ram ah a va thuhter le kum 20 hnu a hung tlung le a rak thi diam ai cang. Nu le fa nih tong kho ti lo. Fale kan dawt hna ning hi dawt pat a um cu. Thleidang hrimhrim hna lo pa le zong nu le zong innchungkhar ah ka fanu kan nih ka fapa nih a niang nih upa nih a ka daw lo deuh ti i ai ruah hrimhrim mi kha na phalh la. Daw lo deuh ai ruah ding ning a um sual si ahcun na dawt deuh ko zia tuk tein na dawt ko zia na langhter la. Le khat le kam ah dawt palh cu Rebecca le Isaac a chim cang. Dawt palh tuk mi pakhat um rih hoi mi cu a si. Tlangbawi Eli nun ah khan fale dawt palhnak um kha. An sual ngai duh tawkin sa tlok hluang mi kha zeilo chunnak kuruk an chun le an duhnak zawn paoh kha an i lak le an i kalpi le duh tawk an ei le a caan za za lo ti zong tuak lo in le biakinn ah biakinn camnak ah maw hlarem ah maw zei ah maw a ra mi ngaknu dawh kha an duh paoh in an sual an tal hna le an pa nih a zoh sawh ko hna. Mah kha dawtnak kha Pathian dawtnak si lo. Eli tlangbawi hi aw Samuel a zohkhenhnak a hmaan, a fale zohkhenhnak a hmaan lo. A pat bak. Cucaah cun innchungkhar zong ah hin nu le pa hna, a bik in pa hna pa nih si bantuk in nan fale hruai cel le dawt sia Eli bantuk nan si sual ahcun hngawng kiah in sungcung tlang i va thi men mai. Thutdan cung i va tlak i va thi men mi nunnak ah na nung sual men hnga. Na fale dawt sia nihin ah Father's Day ah hin pa hna nih kan thiam a hau. Baibal chungah fale dawtnak a sunglawi bik i kei ka ruahmi cu David. David nih hin fapa lawng te 17 nei hna. Absalom he pathumnak si. A pathumnak pa nih kawl lo cun a thi nain a lu a siangpahrang sinak cu ko he. Kawl siangpahrang cu an sinak an siangpahrang sinak annih cu an ral an thah mei hna. Anih cu si lo. Cu tluk in a nupi le hmanh chunlai ah pahra a sual piaktu pa a fa a siangpahrang sinak a domi pa kha ong thi ruang ah zeitin dah ti a pa do ruangah ralkap zan nih an nih nei nei David nih ralkap zan a nei a donghnak ah cun tuk lo awk a ṭha ti lo le David ca bu a zamnak kong ka van lanhtak lai i tuknak caan hong chuah tikah cun Pathian nih a sualmi hna cu an cungah thi lonak ding ah thihnak a tlunter mai. Zeitin? Salo Absalom cu hlan lio cu sam zuah si ko a sam cha ngai le rang cung ka ka ti tupi chungah va luhnak ah hiti thi ni hiti a zualnak ah khin a sam le tupi nge thing nge ai nge za le rang tlik ta tiam amah lawng tang ko ai thlai le luah ko e khi ti si ko a cheu nih cun ai siangpahrang fapa se ka that ngam lo ti si nain a that ngam tu nih cun fei in tleng zuk in an chul le a thi. Cu pa a siangpahrang sinak a cuhmi pa cu phawk a thi e ti a van thei lo. David nih cun maw ka fa Absalom na thihnak zawn in keimah duh thi ti ka va duh ve. Siangpahrang inn cung dah kai le ngui ngui thlang le ṭap ko e. Pa le dawtnak, nu le dawtnak, fale i dawtnak kong kan tuaktan ah hin David nih fale a dawtnak tluk in nu le pa nih fale daw khomi kan um hnga maw? A ral bak a nupi le pahra duh tawk an chun lai mi zapi mu a sual tal tu pa a siangpahrang thut an cu tu pa bak kha Absalom na nei ah nangmah hmun ah keimah thimi ti ka va duh ve. Ngui ngui thlang na tak pi. Cu tluk in a thukmi dawtnak cu nihin u le nau hna na fale cungah na innchungkhar ah nang teh na nei maw? Kan nih Bawipa nih a duh. Cun patling taktak a si duh dingmi nih cun miphun le ram a dawtu si lai. A ral zong a daw ngamtu si hoi lai. Hi zawn ah dah thim a um ṭhan. David siangpahrang thotho si ko. A ram a kauh, a kauh, a kauh le miphun a dawt le a ven le Israel miphun cu dah miphun kha ṭha tein a ven khawh hna le cuticun a ram zong a kau cem le ral zong Saul nih a sang a thong thong David nih a sang sang tiin ral zong tam tuk a thahmi kha a miphun le a ram a ven le a dawt ruangah a si le miphun ram ven le dawt ruangah hin David siangpahrang hi number one a si caah kan Bible zong ah Pathian nih ka lungthin put ning a theitu le a neitu David ti le a dawt ngaingai ve. Asinain a ram a ven, a miphun a ven tuk tikah zeidah a cang? Thisen tam tuk na chuah ruang nang cu ka biakinn sa dingah kan la kho lo i na fapa tu nih a sak te lai a ti. A dawitu pa a ral Saul kha lungkua voi zeimawzat thah khawhnak ding dirhmun a dir nain that loin a zuahtu pa David. Cucaah cun miphun zong a daw, a ram zong a daw, a ral zong a dawt ṭi hoi hna. Mah kha dirhmun kha Pathian nih nei ve hna seh ti patling a simi innchungkhar ahcun Bawipa nih a kan duh ve seh. Innpa chakthlang dawt lai patling a simi nih cun innpa chakthlang a dawt lai Baibal ca zong kan hmuh lung kan pahra 27 zong ah na innpa na dawt lai ti Jesuh ka hrimhrim na chuakmi si. Pathian pa cheukhat cu vawla duak ma bi innpa chakthlang thangchiatnak maw aw mi zei va ceih va phai duak mak maw mi inn len riang ma a thalei lang a chele va ceih duak mak maw pa a mang mi kan um hi khat kan um tam lo men lai pa hi cu pa ngan si deuh le nun tam deuh lai cu zawn ah cun sinain cu bantuk zawn zong ah cun ralring in kan um ding si pa cu kawl nih saka sura ka re an ti le bia hi cu chim tam paoh le a kah chin lengmang le cucaah cun pa hi cu holh tlawm deuh zong a ṭha pa cu holh tlawm deuh zong a ṭha nu zong hi cu holh tlawm ka duh cu kan nu ka thih hlan holh tlawm ngai le ka uar ngai cu oh piang thar le holh tam ngai te cun holh tlawm ka uar bak pa chin chin cu kan holh tlawm si kan holh tam ahcun aw kanmah lila kha kan holh le kan zulh le kan theih kha ci Hello. Cun pa na si ahcun na innchungkhar ah leiba nei lo zuam. Leiba kong ah zohchia ngaimi thil pakhat cu nan hmu ko lai. Siangpahrang pahnih ngan pali me pakhat ah Elisa i a tlangbawi salpa a tlangbawi changtu pa kha leiba zeimawzat he a nupi le fale thi ta hna. Pathian rianṭuantu zong aw leiba nih kan hmang ve le sinain kan leiba kha ṭha tein cham khawhnak dingah kan i zuam a hau. Le kha leiba kong ah khan zeidah van chim ka duh kan ti si ahcun pa le hna leiba na neih lonak dingah nunzia cawnpiak pakhat te ka van duhmi cu na kunza na kuak na zu na khaimi na hmawngmi tete kha i tuak nik Kawlram tangka in ka tuak tawn le a tlawm le ni khat ah zanga nan lo zukmawm a tuahmi pawl din a neimi pawl nih hin zanga cu tlawm tuk a thong nan lo ko cang na cheu ni cheu kan te kan chum hna la aw ni khat ah zanga na zuk na hnawm na din na ei Thlakhat ah thong hlei nga si. Kum khat ah cating sit tawng a si. Kum sawm Bible ca nih kum 70 tiang nung ding a kan tuak caah kum 15 na zu hei ti si kum 15 na ding na mawm hei ti u si kum 50 le kum nga chungah cun ting 90 le ting kua le zeimawzat a si caah ting 100 ti ko usih. Cu nikhat ah 500 lawng in dawh kum 50 le kum nga chungah ting 100 na hlo hi aw ṭha tein i tuak. Mah cu cu hlo lo num le ting 100 nih cun motorcycle tam tuk a cawk khawh na salo rual chan na peng na tlang bil lak nong chuak khawh na lai. Inn ṭha tuk na sak khawh lai. Ni na motor ṭha tuk kan ram a cawk khawh si cang. Khakha khong ca Leiba nei lo na nung kho ko si. Nangmah nih pei na theih lo kar in na zuk na hmawm na din na ei le cu vialte tangka cu a lak na lo cu. Cucaah cun patling a simi nih cun leiba nei lo tein Khrihfabu maw a si lo a innchungkhar maw a zohkhenh kho ding kha a zici taktak. Cucaah cun mah cucu cawnnak ah application kan ti le lehtuah i cittum ding zong kha a herh caah patling a simi nih cun leiba nei lo tein a chungkhar a thi ta hna ding kha a biapi. Kha nu kha prophet nupi si ve cu, tlangbawi nupi si ve cu. A fale kha a leiba leiba neitu nih khan ta in ting cang hna cu. A ngaihchia tuk le ho Elisa he ni tong cang le a van chim le na salpa nih khan aw leiba zeimawzat a kan thi tak le kan fale pahnih cu tu hi leiba tla in tum cang hna le zeitindah kan tuah ne lai sayapa a va ṭah tawh cu. Zeidah na neih? Chiti thawl khat te lawng bak ka nei. Na chiti cu va lak. Umkheng a tam khawh chung in va lak. Innka phak na fale he nan chiti cu khe u. An hlan khawh chung can khen te ciammam lo. Khat phun na zuang an ei pa cu na cham. Hallelujah. Ha. Cu he lo tuk mi pakhat te ka van chim ta lai. Rangoon ah kan inn bak ah tette khan mi si. Yoshi min tami mau hin maw? Ani cu leng ke mi phu jong min timi si. Mau win maw nih tette khan a unu nih leiba thong 30 kan nei. Kum thong te kum nga khan an kan caw cang i zat an kan tlai cang. Nan cham zok zok lo cun tazar nan join lai thong nan tla lai ti si ko. Kan buai. Ani mi piang thar si le. Thla cam lengmang. Bawipa leiba hong kan cham piak ko. Voi khat cu kan nu thla thum rawng um na atu reng kuni wadan la ni bahu si private clinic a sang bik an rak a rak simi ah khan khalawng te khin a leng. A va tin pah ah platform ah hi van kal lio te hin tangka zanga ca thongkhat ca a van hmuh lan hna le a char cucu ei ka san ti a char ka san a char na pawng kam mun an hmu lo maw mi cun kal leng leng ko lengmang ko le mi nih cun hmu rua lo amah lawng nih cun a char a char a char a char a char le ani a va khat pa cang le ka pa ka keng fak cang za cang se ka ti ti a phe caw bi ka ti ti caw bi ka ti cun ai ngol dang a ta a ta ti lo a vong tung le ei pa kin ji he di ma di ma tangka cu a van hmu he kong ma beka khola de le a ti khoi la na van fir ma ko bu a phe ga be ra na pa ta thi cang khoi na pa cha ko na la Kong kin a phe le la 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 kan rel la ti lo kan rel le thong 40 bak si ti o thong 30 le bak chan le thong na kan man kan ei ti hallelujah ha Pathian nih o a si kho lo tiang zong rian tuan ti Pathian tu si o kan mah zong tamu khua ah tangka thong rian kan pek te kan khan bal chan kha ma thla ni 13 zan ah kum thong ni le kum 13 zan ah Zinglei pahnih ah zun a tho tlak nih a hmuh. Tangka zeihmanh kan neih lo lio kan i san lo lio a si. Kan pa ko kan tangka bo hna va thlau hnga mi nih ma then hnga. Zinglei suimilam 4 ah kiring tiah thla kan cam tawn. Crusade kan kal paoh ah 4 ah kan hong tho le ihkhun cungah pakhat tuang pakhat kan hmuh ṭhan. Zeitin ti si ko. Hoi ka hon ra lo. Innka lai phiti fawn Pathian nih a rak kan thlah. A sullam belte kan hngal lo. Nihin tiang plastic tein kan lawng kan chia peng ko. Hallelujah! Kan Pathian nih aw thil khuaruahhar ti khotu Pathian si ko. Ti duhmi cu innchungkhar khat ah pa si ve mi nih leiba na neih si ahcun na fale zong nih an zum lai lo, na nupi zong nih a zum cin lai lo. Leiba neih lo ding ahcun zu hmawm tangka lonak vialte tangka chuahnak ong kha nangmah lila nih na phih awk a si. Nun kha thiang tein kan nun piak hna lai. Hebrew 12 14 ah a thiang lomi nih Bawipa Pathian hmuh khawh si lo ti bantuk in innchungkhar nu pa a si ve mi nih cun na nun a thian lo le na fale kha kuak an zu ko lai. Nangmah nih kuak na dawpter la le kuak a zu pekpek ko lai. Zu na viar phiarter la le Thangbik pa nih a fa he zu phiarter tawn le aw cheu thum cheu khat khi lampi a van din le cheu khat khi tiva ti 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 so van toi le a pa ca pek tawn. Pa nih cun a rit pah cang hei thei lo le hei din lengmang ka do la cun Thang Bik zong cu zu tama ṭhiam ṭhiam ai cang. Cuti cun si le na din le na fa zong ding ve la, na zuk le na fa zong zu ve ko la, na khai le na fa zong khai ve ko la, na leitang na chia le chia ve ko lai. Cucaah cun na i na inn chungkhar zohdawh tein hruai na duh si ahcun nangmah hrimhrim nih na tuah lo ding kha a si ko. Ning chun ah kan ram ah kan i ralrin awk a herh ngaingai mi cu a zuk le a hmawm le a din le a ei lawng kha si loin kan telephone le kan Facebook vialte hi Satan ral an si ti cu Sergeant Lian Thang zong nih fak piin a chim. Keimah zong nih cu hlan te cun kan Facebook hi in a neng ngai cang. Facebook ka van ti ta 12 na ah kan pum ah kan hong lawi. Facebook pakhat te ka van zoh ta la ka van ti lo, suimilam pakhat a phan ko. An i thiam ti lo. Mi ku chim lo kan tuah hna. Kan Bible carel nak caan a kan chuh. Le hi hi a ṭha lai lo kan ti cuahmah lio ah Sergeant Lian Thang ka van chim la aman na chim zan bak in ka hlonh piak ka ti le a ka hlonh piak. Ni lei ni chung nan tong ṭhan lai cun computer chung nan tong a ra ṭhan lai ti le a cheu cu hlonh nan thiam lo men lai. Kan thiam ka zong kha a hau rua. Le cu caah cun timi cu kan cell phone le kan IT atu lio chan i a chuakmi thil vialte hna hi a ṭha tuk ko nain a man kan thiam lo ahcun Khrihfa kan ca rawknak lawngte an si caah patling a si mi nih cun Church Fathers silole Father's Day ni ah kan i ralrin ding cu handphone lentecelnak phunphun le atu i IT i a chuakmi thil vialte hi kan i ralrin thiam lo ahcun Satan ram a kamhtertu kan nun ah ṭuangṭuan a kan eitu le aw si rungrul bangin chunglei a kan ei donghnak ah cun Bible ca kan rel ti lomi a tlu ṭhanmi Khrihfa kan si khawh caah kan Facebook hna zong hi hlonh cio ah a za cang rua tiah ka ruah. Pakhat le pakhat bia i ruahnak ah cun Bible he tawk fang in ka thei. Nanmah cio zong nih i ralring law nihin ah ngaknu tlangval hna zong cheukhat nan telephone ah nungak dawh lo pipi hmanthlak zeimawzat nan nan i luhpi men lai. Pathian zeitluk dah ngaihchiat lai ruat u. Pathian nih hmuh piak ko cu. Cucaah cun nihin ah ralrin awk tampi kan nei i kha pa taktak a simi nih cun ka Bible relmi kha a cunglei tein ka vun rel ta lai i Pathian nih nihin Father's Day ah hin bia kan ruah duhmi cu hihi a si. Ka van rel ta lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu lawki mi siasal he an i tlak khawh lai. Zeitindah kanmah cu pei a nungmi Pathian biakinn cu kan si cu. Pathian hrimhrim nih ka mi hna sinah ka umnak inn ka sak lai, ka mi hna sinah ka umnak inn ka sak lai i an sinah ka um lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai, a ti bantuk khan a si taktak. Cucaah Bawipa nih annih cu nan kaltak hrimhrim hna lai i zumlotu a simi cu nan kaltak hrimhrim hna lai i an sin cun nan i ṭhen hrimhrim lai. A thiang lomi kha zeihmanh tawng hlah u law kan cohlan hna lai. Nan ka zulh lai zaangfah tein. Keimah cu Keimah cu nan pa ka si lai i nan pa ka si lai i nannih cu nannih cu ka fale ka fale nan si lai. nan si lai. Nannih cu Nannih cu ka fapale le ka fapale le ka fanule le ka fanule le nan si lai. nan si lai. Tiah Tiah Bawipa Bawipa Lianngan Bik Lianngan Bik nih a ti. nih a ti. Kha ka nu le nau hna, pa taktak tling kan si ding a si ahcun kan nunnak ah kan pa taktak a simi cu hodah a si ve kan ti ahcun Pa Pathian hi kan pa taktak a si. Pa Pathian cu a mui a hmai hmuh khawh lomi Pathian ceunak in a khatmi si caah mui hmuh khawhmi Pathian cu Bawipa Jesuh Khrih a si. Hallelujah! Kan Bawipa Jesuh Khrih nih sunpar le ngan bak vialte co seh. Tuah kan Bawipa Jesuh Khrih kuza kan umpi te cu Thiang Thlarau si caah kan chungah pa dirhmun a dirmi Thiang Thlarau a kan umpitu nih sunpar le ngannak vialte co ko seh. Kan zate ca Pathian nih thua kan chuahpiak seh. Amen. Amen.